Kardom, ili running tikathar ini ada pabirta Anton pen. APHLC Bokajan LAC atumpen Longboy Kipi APHLC Bokajan Legislative Assembly Constituency Committee atumpen Perangkiamai Ingnisi APHLC Aracharya Song atumaphan Karbok Pathak Longboy Kipi Sonsi Piniarni Kangsam Por Paikitama Por Hanjang Langso Press Asahem Hanjang Langso along All Party Hills Leader Conference APHLC Aracharya Song atumaphan Angtan Pen Kivang atumaphan Dimklong Peknang Jipu Karboki Angkur Kavelam Lapen APHLC amai pujai kathar amepi kikaya pathak perang ke along clardak pen pachinipo son si Samson Teron Law Secretary CC Bokajan in charge Pranjal Crew bongpo kathar atumpen lam clarkipi non malam social media long huri sai pathak sodak pen pinrempo Aprangsi media akorte tumpan nilitum Bokajan LAC mate APHLC ahin pen nilitum pan Kipha teng pen kivang pon nalitum pan kardom pi pajurlo kardom pini nilitum malong do akai Pranjal Pro alangli Bokajan LAC long APHLC long alangli non mat secretary lo dan secretary lo lapen tumlong do thulang akai bongpo kathar alangli Bokajan LAC long in charge lo non mat lapen nili Samson Teron Bokajan LAC long president lo lapen nilitum long women tum da do lapen CC long ke ding dum tadu tasya prangsi nilitum pini pherangke atumaphan nangke phanang ko kalam thege la phen lo kidam tang arni ASDC youth front lapen lasona thaksi pini hatame BJP atum tim kar bang long tum la poson si misunderstanding mate hala constitution long ko pisi ke tokma hala bang chini dam dedet pena jok itum APHLC aki hai sarjai ka thar pan kar bok alam the pathak sinil tum lam voi piponji aprang si bangke pani si het jong la ASDC youth front dum APHLC amepi kailo la sila so pathak alang tum ki kai pon alam the bang la henlo je refugee madela kukia khe tum phan la dak APHLC tum ke dimklong pek ponanji bab latum ke pek pom det pu pusi nilitum mana koi na epi lasi sar statement nalitum langpa mede theglong ji hala da kopi si tum APHLC president na ke hai sar jai ka thar kaning jema alangli kaning jema ga lahen lo jong si influx do ta hai mini ba bida ta hai mini manipur pen lasi alang kaning jema ga lahen lo je pang thek nang po hang et nang po relief camp along binang po laso relief camp long bi pen api situation ing samlo pate la tum phan deport nang ji mane toy thunang po lasi lake ake me makahino rat tum chini nang ji lasi nilitum ahin pen bangke lake mesen mosinil tum pudam athema non jong si relief camp long bi be polotang de chihijik jam polotang de konana tong latum ke doine konana tong chepe chongine lake ilitum identify ne det po ba chini ne der ji lase lake APHLC pan akoi ki pijong jong pusi ASDC youth front atum bandame nilitum pulo lapen alang tum lason amepi ki kai ke nilitum APHLC pan condemn athe nilitum APHLC a song men ke komentu ne sida non ke dam tangan mangan tum komane pan amepi dam yang kai ki pinla lase alang tum bang chini nang ji alang tum bang hala statement ku pima kipi hala soteng selang tum chini nei polo non mangke aisu ave ongsi APHLC tum phan ke bok bori wason si ke dam la selang tum ke bangjilang arni bangke lason claim ke denang ji lapen lason claim lo polo tang de amethang tum si kilu ba ke thek thek bu amethang tum si ke cepak lang son mandet po lapen nile tum a statement pen clardak pen ke lahan lo la relief camp long kona na pen echiri gam tum phan jong si biat lo polotang te tum pang thek thek bo apen pang thek da pilote elitum safely amethang konat ma ke bang khadak elitum deport long po toy long po lain lo lo teng penta ing sam jin pe nai ke theng chok pe ne kali te ni nilitum ka chesong da la pulo ing sam jin pen sin tum chesong lo la pen non la pan station le lo la lo ASDC youth front tum phan la pen kar biang long arat tum phan nilitum ahin pen lam the paklar bon ke lahen lo nilitum phanangkar bo ke lahen lo dim klong pek ponang ji ba pek pon det po bosik
PHLC tum ban ke box tame abinawat ke kali manghunang ne rada tum bang lake kali relief camp bolote temporary hormu lake alomso pha ron pipine ke charbo do koklo bote alomso ke pesang pha la so philote bang metang hemarit chedam nang po lain lo la pen nomor ini bang ke lain lo pini het jong BJP mate tim kar biang long kang bai pon a leader tum non het jong lang press meet kitu akai selawor be kaning je tribal area popot Karbi Anglong ke isi Karbi Anglong kali busiako kaning je thula bangke tribal area pupude uyu akai sar jaga tharpan la selang li phan nili ki pukang tung bangke alang li arta durak lo mene lapen party long tame senior lo tahai seta alang constitution bang langdam nahi ma posinili kachini dam athe paragraph 20 ateng 6 schedule ateng polotangte ala dake tribal area pusi toklo tribal area polotangte ilitum area phandet kali ki pudam ke la non 6 schedule pen ke pangnia state an la pen including non la north east ana bangke tribal area pusi hok pondet ande la so tribal area pu ilto masar jaya kathar ka explain rada phan ke than ke kahenu malake ba nomenclature la de jima Karbi Anglong pu lake larlelo mati hela dak a district a men dupur kasi kamang hudam ne alam se abelu lapen selawor be pu amuni da sonson khedi di berlong ba nang ni pu nile tum pachu panel discussion long phalo alang lepan isia question ar julo je autonomous state sengite 6 schedule paragraph 20 ateng pen nangji manang ne lapen autonomous state pen 6 schedule article 244A pen paragraph 26 schedule kache phodoma be pomai de amethang statement nang pitexedet a reply nang pitexedet polodang te ladak le chini no la somit ku pan sig thekma personnel kai tek ku phan gali sida non lam soi chat madi asinili tumbang ke rap phan tar dak nei a hogalam se thanang ji kasi paragraph 20 ateng polodang te ile tum autonomous state le seng sita la so paragraph 20 attack 6 schedule attack si par jap nang pu lalo polotang te ilitum a protection itum dober pu lapen sonthom ke pachini kang tung bangke rara tumpan ke thangang tung bangke 6 schedule ke non komane tumge alidar tumge biong lang komane ke kicho hormu sigitin komane ko pine pu ahormu sigitin bomlang sida lakali 6 schedule ke isi protection aphan isi ke rai kom aphan ilitum hemprek le long lok pusitame la 6 schedule ke ilitum long dubom nang pulake non ani sihat ilitum 75 years la foundation day la so amen pen council foundation day amen pen seminar phalo hadak niltum JNU Delhi pen Jawaharlal Nehru University pen Dr. Pilama nang chitong dunlo resource person la pen Mizoram University pen Donggel nang chitong dunlo la son nang thaksi Assam University pen da vice chancellor dotam texture tum nang chitong dunlo la pen different scholars la pen PhD la pen professors dama nang chitong dunlo la si hadak tame klar dak pen pulo nilitum jong pukalilo bang texture dum si pulo lapen pilama mata pulo lapen donggel mata pulo donggel ame thangela si hadak constitution alang ta texture bang posel dak pulo just 6 schedule ke lake inclusive kali inclusive mane partly kali it is an exclusive rights for hill tribes panse alang pu mane lake komane ke chi phansi nangchuan dun chomo hopu a farman ki piponji avilo dake exclusive mane ilit tuma phansi pangrum vetlo bor vetlo ilit minglong ara phansi panong pilu pusia lang li tame haladak lam the chepaklang hon apen alang non mata Mizoram longke amethang arong long bangke rong tarong asar lapen si drafting committee long alang li non mat haladak tai si important role play dum bo lason si professor Pilama ta puthulo la 6 schedule ke ahok lo lake inglong so teman kirai koma rong lo uselang li tame peklang palo la si la son nang thak se ako Kashmir ben da bang lo sonam bang chuk tame bang lo alang tum article 370 pi phukda ka phi protection ave delo non la tum da 6 schedule sinang ke hang lo la si 3 lakh social la tum population do la si non bang ke kaprek ke thek set tum tame lason si study lo purlo amasi non chini lo la si komane bangke sar si ke than pot kilang seler pot aisu
kipa bonong thap ta hai tame iltum rat tum bang chini nang ji je iltum 6 schedule hello iltum phan kerai kom a ronlo lapen hemprek long det apisita itung varnulu lasi non iltum ke paklar kang tung bang hello rat punon lapen organization long claim bom dam bom atum songja pitum andame party ke kaprek ta hai sita aron ke sibeji tum constitution ke nang party hola ke claim dun pomasi tum constitution mission ke claim long tame henu po bang ke tum chok sideji asi la rat tum ke mang hu hede je phanse ni tum pulo la se pechel sia song ban bang ke komane refugee tum halong le ke pek konji beke nil tum jong he sita mang pon pe matha pon pe sita insam jin ben si tum claim nei karplung palam the bang pilo pon de dake lage it's a derogatory word play tum pudam dena kimi o ahormu gali dalo ki plung bode ke theng ke chok asan violence asan to ko asan asila bang en edet nang ji insam jin be tum toy nang ji lalo lapen mohet jong tribal area ke akar biang long ke tribal area pu ki pu posi jasmet selawar be teman ning ki thi lasi aning thi thia pran il tum pui pu bang ke box ti puri tha constitution lang no la so phile debate bang lapen mentu si debate nang kai ma la ke PSLC pe ne kaita ne tum re dil la si rat tum bang mang hunge de nei ni tum ma hokalam si non ke cheng ban than bom la pen non anda than bom la lailo nil tum pe bang ke Rang saliarat pen MEC mate education Richard Tokbia phanning klong pen kachuru lakhain kora trok dor bagari constituency ke parlo jasmet daitor rang sali diborte rang arong rat pen KACCEM Dr. Tuliram Ronghang lapen education Richard Tokbia phan kachuru athema lakhain kora trok dor bagari constituency MEC mate KAC education Richard Tokbi radaphan kamat hapena joksi kiduk keplang pahuman pet pensi Central Scheme pen JJM scheme alang rata tumaphan adon tinta pali replo laki KACCEM Dr. Tuliram Ronghang rata phan kamatha nirat asu lang kijun duk de detang jipu ajoy nesi daitor rang sali diborte rang araratum longlu lasi KAC kachari abangphu KACCEM Dr. Tuliram Ronghang lapen education Richard Tokbia phan ninga klongpen kachuro pajirpon tangte rat pen alam thi arju ponsana news text report Carbing no news hok te lo labang so lang ke piniarji ding kluyang bong ben stame central government I scheme pen ang kerabang bong pen parang te litem dual bagri MEC man te education sa research tok biga cepat duk du nateng pen pini ni tem kiduk kelak rong arata phan labang so lang nang le lo tapi na song bong non tang et lo pan le pudam cita chok lo adon stame lang bang le lo stame la son puasa pasuk kuna ne kilik la haya problem nang kedo stame long lap lo pusi udam nang kok long lap thak na tung kwan ani rong la pen pang sia bang ke ni tum ke central government pen sila bang so scheme pilo po phet tame ni tum ke kichini dam bang ke le tum duar bagri IEM ake hai sa research tok bilo alangli ile tum phan ang ke chingki ke chethan pidun la pen kiduk kelak arada phan matha si pini labang soi scheme tame ladak rong atok ademan anu phan tame nang ke pale pe nitum kelong pot la ke ninga rong pik la penalang li phan tame ninga klong be tame ni tuma ke churo ping tu ni tuma dim ladak ke rong sali daibor terang nongwan Westcar Bianglong Sadgaon Building and Other Construction Workers Union District asa hemalong mati jongonjek loni phai hiniarni Westcar Bianglong District Building and Other Construction Workers Union atom pen pherang kemai ingnipo pherang kemai kang niponang kokalam the aputhak asamala atowar tom preng pen hamrenan ke claim ponbom ABCI company atum sai ke claim ponalong karbiara atum setami sai ka chongda dun do lapente contract sumar ka choklem dun atum do lasila so sai ka choklem dun atum aphan apora tengpen bainong piponang ji lapen hormu pipon paminang ji pusi West Karbianglong District Building and Other Construction Workers Union atum pen pangdakpo lapen abang so saya long KACCEM Dr. Tuliram Ronghang sitami nang kilang dun kinang sot puta chuning ripon adun thu non malom social media long kachethang pluk ang tan pen kewang kuki aso tumaphan Karbianglong chaknang ji pujai kathar ki pupon alam ke West Karbianglong District Building and Other Construction Workers Union atum pen ke chedon dun thekthi lapen Karbianglong arlo ke dimklong pekponong lipusi lamthe chipek langdu
Lapen kijut sia bangke West Karbiang long alu atokan walong an setami building another construction workers union asong aruarim kiseng dam echi aphan chisik polo la sikadu kawi West Karbiang long arat kidu kachirap chitudun pechi aphan setami tuning ripontu Lapen West Karbiang long alu angtan pen komarni labor datum jongsi kachuklem Wangji pulote West Karbiang long district building and other construction workers union asong otoma phan lamthi pali veknang jiputa lamthi piklang pontu Pirangkia mai long West Karbiang long district building and other construction workers union amai pu jogot tisu kongtun bang bikram kru advisor donation kramsa pinki pator piatum chatongdun Borthal pen Priyanka Balmiki Karbiang long news Ta kadong nili kicengsi media ko te tomhanta choro pa yolo aporta inten nili tum kachupa pen na chupa lidun the to lasi inde hini ki thom hini te thom alam the do lasi nili tum hoi la building and others construction worker union po hin pen lam the chupa klang dun nang ko alam the bang ke la hello kicengsi la asamila po hin along bang kadu kawe ko te ing tum ta kam chuklem dun lasi kiduk kela atum side chiklo yon pen abainong pipit pu kicheng ko kela poson lo sita non banke abainong ga chiklo par that sita pidunde lapen kya ko apor ta pen mane hala hormu horta ta pidun theke lapen jong si kam ahok lote ma isi company pulonte labangso company ke company amen bangke lage ABCI lapula he amasi laso company along bang kasik sadung ke thang ta awe made dokok ason lo ki dokok alam the bangke lalo je apor ta ingpen ili tum tangka poisa ta long le lapen ke hormo hota ta kilong le dokok lasi labangso putak katikuk dokok ajoni sinili tum labangso perangkia mai ini nang kok lo lasi contractor dum tame kaningri tum do lo contractor dum ta apora te ingpen hormu nang chulile hormu horta ta long nomde kulangte contractor dum ta isia kilos do kadu kawe ko te dum ta contract choklan dun aso sa contract ka choklan dun do na se halaso contract tum handa ke palos le deji lapen hala thika kachen hala ka choklam akorte tum ta aphanda palos le der nangi alang tum office ing ni po aporta ingben inilone pitong klam ne pitong damane inga hala office arlo bangke badbaki lebar to mangke kachor judami kachohang dami sita ka fere da do ka thera ta do la so yoni pensi nilitum phan bang information nang pilo masi nilitum bang labangso phirangki mai kang ninang ko ke lapen puthor ani si hata nilitum damlo humri damlo hok ma pula solam athe puthak ba Oseani sita news bang pilo lapen ke adun thu alam the bang ke lalo apora te ben kam jong si tanglu pulong te bil te sidami kona din kona terik ma ki hot hala so te ben pipon vet se kimiji nilhin ben ka chuning ri pon bang ke chuning ri party lo mane contractor tum han pulong te ba hala lewa tum han pusita me contractor tum jong si long le polong te lewa tum han kona pensi payment tipo la sila so putha se mane ke thei de no mana chuning ri lo un an ke mane kam ke tang lo polong di ili tum ka jing hon Karbiang long arat ke thei ding tum ta labangso alama putha bang RD nang pidun pen labangso nang humri pidun pen ba labangso alam the labangso kam jam long bang kadu ka wege the geding no manda chining republic lo lasui labangso bang nang humri pinunte lan so se ardi nang pinunte pusi nilito mahin pen chining ri lo nilitum dak media long kadu ka weta theklong ho lo lasi laso media long ke klang la hello je bahira pen ang tan pen ke bang kuki tom han ding klong ke chagi pu laso putha lasi nilitum mahin pen sidame labang dim klong pu bang ke nilitum chikro den dekte Ate chikroy dan thekte polam theke ili tumda da ke Karbiang long an ke adim maklong ta ave adim maklong modhe ili tumge khai su pina ili tum makar gi tumge lasi ili tum makar bi lu nang ne lom nang ne
dim klong bang ilitum ave pot imina fana da chidorde ilitum asi anura preg fan dim klong ke pek pon lang ko bang ke chikro don thek ilitum hen benda Ingding Koira Troxy Bodo Matters Cup Championship Football Angdung Kiti Padopon Langhin Pathua Klamalong Matijong ni Phai Hi Nirni Ingding Koira Troxy Bodo Matters Cup Championship Football Angdung Kiti ke paman ponalong Kotogori FC Raha Lopen Thabal FC Hojayang Bong Atumsi Final Pathu Pondo Bangso ke Pathu ka Chidan Ponalong Kotogori FC Raha Atumsi Goal isi mate Bolipum Thapsi Chipahai Pondo Lapen ti best player Dhan Serang Basomotari si Chipalongdon Lapen Bangso Bodo Matters Cup Championship ke Pathu Ponalong Alihia Manpen KACEM Billy Mohan Khaklari Chitongdon Lapen ke Ongtung Alihia Manatum Pinangan ke thi kidingatum Chitongdon si Mesen Pen ke Pathu Pajut Ponsi Mesen Pen Bodo Matters Cup Championship Football Pachun Pon প্রত্যেক বছর ধরে এইবারও ২৭তম বড়ো মার্টিয়ার্স ফুটবল চ্যাম্পিয়নশিপ ইয়াৰ স্থানীয় লাংগিন ক্ৰীড়া সন্থা আৰু বড়ো মাৰ্টিয়াৰ ট্ৰাষ্টৰ উদ্যোগত খুব ধুনীয়াকৈ আজি তেখেতসকলে আয়োজন কৰিছে ফাইনেল খেল এনেধৰণৰ আয়োজনে মই সদায় কৈ থাকোঁ যে উঠি অহা প্ৰজন্মক বিশেষকৈ খেলুৱৈসকলক উৎসাহিত কৰে যিটো আয়োজনে দেখা পোৱাৰ লগে লগে আমাৰ উঠি অহা প্ৰজন্মই ফিল্ডত আহিবলৈ বিচাৰে গতিকে মই আয়োজকসকলক ধন্যবাদ জনাইছোঁ আৰু এইখন খেলপথাৰৰ লগত মোৰ খুব আগৰে পৰা জড়িত ইয়াত মই খেলাও খেলিছোঁ কাৰ্বি আংলং হৈ বা ষ্টেট টিমৰ হৈ প্ৰশিক্ষকো হৈছোঁ মেনেজাৰো হৈছোঁ গতিকে খুব এটা ভাল সম্পৰ্ক আগৰ পৰা গতিকে বিশেষকৈ মই ধন্যবাদ জনাম যে লাংহিন ক্ৰীড়া সন্থা আৰু যিটো নেকি বড়ো মাৰ্টিয়াৰ ট্ৰাষ্ট তেখেতসকলে এনেই ইমান ধৰণৰ খেল আয়োজন কৰিব গতিকে নিশ্চয় শলাগ ল'বলগীয়া আৰু ভৱিষ্যত দিনবিলাকতো এনেধৰণৰ আয়োজনে আমাৰ উঠি অহা খেলুৱৈ গাঁৱৰ পৰা হ'লেও বা তেনেকুৱা উৎসাহিত কৰি আহিছে গতিকে মোৰ বিশেষ ক'বলৈ নাই খুব ভাল আয়োজন তেখেতসকলক মই ধন্যবাদ জনাইছোঁ